Быбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥыза-министр Беслан Барцыц имҩаԥигеит аилацәажәара Аԥсны адгьылҵакыра иахьаҵанакуа Урыстәыла Ахада иалхра иазку аусмҩаԥгатә аиҿкааразы. Аҽа ҳәынҭқаррак аҿы инхо Урыстәыла атәылауаа алхрақәа рзеиҿкааразы Урыстәылатәи Афедерациа азакәан инақәыршәаны алхрақәа рымҩаԥгаразы аҭакԥхықәра адуп Урыстәыла ахаҭарнакра. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахаҭарнак Семион Григориев излеиҳәаз ала, ҳтәылаҿы алхырҭа ҭыԥқәа 19 реиҿкааразы аӡбамҭа рыдыркылеит. Аԥыза-министр Беслан Барцыц иазгәеиҭеит алхырҭатә ҭыԥқәа рхыԥхьаӡара хымԥада ишацҵатәыз, избанзар, Урыстәыла Ахада иалхразы ҳтәылаҿы абжьыҭиразы агәаҳәара змоу рацәаҩӡоуп. Урыстәыла Ахада иалхразы Аԥсны иахьаҵанакуа алхырҭа ҭыԥқәа ҟалоит. Аҟәа ԥшьыџьара, Гагра араион ԥшьыџьара, Гәдоуҭа араион ԥшьыџьара, Гәылрыԥшь араион ҩыџьара, Очамчыра араион хыџьара, Тҟәарчал џьарак, Гал џьарак. Аԥыза-министр ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа рнапы ианиҵеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа ацхыраара арҭаразы алхрақәа ирызку аусмҩаԥгатәқәа реиҿкааразы. Аҳәынҭқарра Ахада идҵа ҟаҵарала, атәыла ауаажәлар ирдыруазарц азы, икьыԥхьуп аҵәахырҭатә банк аҿаԥхьа акыр шықәса раахыс ауал зқәу ауааԥсыра рсиа. Ҳкорреспондентцәа рҽазыршәеит икьыԥхьу асиа хаҭәаау ихаҭәааму аилкаара. Аԥсны аҵәахырҭатә банк аҟны акредитка неизмырхынҳәыц рганахьала ҳауаажәлар рыҩныҵҟа акыр ацәажәарақәа цоит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба апрокурор хада Зураб Ачба инапы ианиҵеит аҳәынҭқарра аҿаԥхьа ауал зқәу атәыла ауааԥсыра рсиа акьыԥхьразы. Иаԥҵан аусутә гәыԥ, убри инадҳәаланы, атәыла апрокуратура хада ауал зқәу рсиа акьыԥхьит. Ишьақәгылаз аҭагылазаашьа ӡбашьас иамоу еилаҳкаарц, ҳҭыхратә гәыԥ Амилаҭтә банк иаҭааит. Амилаҭтә банк ахантәаҩы Беслан Бараҭелиа иҳәеит, аӡбарҭатә усбарҭақәа рахь ишынашьҭу 359-ҩык рсиа. Урҭ рахьтә 316-ҩык ахатә хаҿқәа роуп, аиурист хаҿқәа 43-ҩык ыҟоуп. Абарҭ зегьы аҵәахырҭатә банк иаздырхынҳәыроуп 600 миллион мааҭ аԥара. Аԥсны Ахада иҟаиҵаз ақәҵарала еиҿкаау акомиссиа иахьа рнапы иануп апрокуратура ахада инаиркны, асиақәа акредит зқәу аҵәахырҭатә банк аҟынтәи изгахьаз аус рыдулара. Уа 600 миллион рҟынӡа аԥара аҵәахырҭатә банк аҟынтәи иргахьаз дмыргьежьыр ада ԥсыхәа амамкәан аҭагылазаашьа ҳҭагылоуп. Иахьа апрокуратура аҟны иҟоу асиақәа 600 миллион иаҵанакуа аҟәрышь уа иҟоуп, аурыс имааҭ ала изгахьаз, адоллар ҳәа ҳзышьҭоу ала изгахьазгьы зегьы еилаҵаноуп ҳшахцәажәо. Аԥҵарамзазы аҵәахырҭатә банк аҿы иаԥҵаз аамҭалатәи администрациа аусура иалагеижьҭеи даҽа 150 миллион мааҭ аԥара зымшәац рсиа аӡбарҭахь инарышьҭхьеит. Азырхиара иаҿуп даҽа 120 миллион мааҭ аԥара зқәу рсиа. Иааизакны аҽа 270 миллион мааҭ абанк иазырхынҳәтәуп. Убарҭгьы аӡбамҭақәа анроулак, иарымҭар ада ԥсыхәа амамкәан иҟоуп апрокуратура, избанзар, Аԥсны аҳәынҭқарра ахада иҟаиҵаз, идикылаз ақәҵарала, еидикылаз, еиҿикааз акомиссиала рнапы иануп абарҭ рус инагӡаны аҭыԥ ақәҵара. Иахьа аҭагылазаашьа злаҟоу ала, шәадҵаалар шәылшоит аҵәахырҭатә банк аҟны, ҳаргьы ҳалшоит аграфикқәа шәыдаагаларц, шәымч зықәхо еилаҳкааргьы ҳҭахуп, шәымч зқәымхаҵәҟьогьы ҳдыруазар ҳҭахуп, аха аҵәахырҭатә банк анкьа зны ишәыднагалахьаз акредит ишәыргьежьыр ахәҭоуп, уи аргьежьра шышәҭаху ҳаргьы еилаҳкаауеит, иҳалшо ала ацхыраара шәаҳҭоит, шәаргьы шәҳацхраароуп, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Асиа ану ауал зқәу рганахьала ауснагӡатәқәа аднакылоит Аԥсны апрокуратура хада. Дениза Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭа иахьаҵанакуаз ргылара иаҿу, аибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рмемориалтә комплекс аԥхасҭа арҭеит ааигәа, макьана зхаҭара шьақәыргылам џьоукы. Араҟа икыдырҵараны иҟан Алгаҭа ҳаблаҟнытә аидысларақәа раан иҭахаз 21-ҩык рфотосахьақәа. Амемориалтә комплекс иаҭааз аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гарри Аршба иҳәеит, ацәгьоура ҟазҵаз рхаҭарақәа шьақәыргыланы раанкыларазы аусмҩаԥгатәқәа шрыдыркыло амилициа аусзуҩцәа. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак аҿы имҩаԥысит аколлегиа аилатәара. Уи аҟны инарҭбааны ирылацәажәон аусбарҭа аҿаԥхьа ишьҭоу ауснагӡатә хадақәа. Аилакаҿы имҩаԥысыз аколлегиа еилатәара амшхәаԥштәаҿы иқәгылан хадара злоу азҵаарақәа жәпакы. Аилак аиҳабы Беслан Дбар иҳаҩсыз ашықәсазтәи русура аихшьаалақәа ҟаҵо иазгәеиҭеит, 2017 шықәса иалагӡан еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ишыгьежьыз 383-ҩык инарзынаԥшуа ҳџьынџьуаа. Ашәҟәы иҭагалаз арепатриантцәа зегьы ироуеит Аԥсны атәылауаҩра зыршаҳаҭуа ашәҟәқәа. Насгьы Беслан Дбар иҳәеит, аилак иалшо зегь шыҟанаҵо арахь иаауа ҳџьынџьуаа нхарҭа ҭыԥла реиқәыршәара иадҳәалоу азҵаарақәа рҿы, иара убас аҵараиура, амедицинатә цхыраара уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аилак арепатриантцәа ацхыраара шырнаҭо атәы. Абжьаратә школқәа, егьи иреиҳау аҵараиурҭақәа рҿы аҵара зҵо адгылара рзыҟаҵара, ацхыраара рыҭара, аматериалтә цхыраара, насгьы аҵаразы аԥара ахьахшәаатәу 50% ҳфонд аҿынтә аԥара ахаҳшәаауеит. Амедицина аганахьала ацхыраара заҭаз 135-ҩык шыҟоу, уи инацҵаны, 72-ҩык ахәыҷқәа, анаҩс УВКБ ООН-ааи ҳара ҳхеилаки еицхырааны агәаҭарақәа мҩаԥган, урҭ рганахьала ари раԥхьа акәымкәа иҟоуп, иахьынӡасдыруа, уаанӡагьы ацхыраара ҳарҭон. Имаҷым иҳаҩсыз ашықәсазы аҳәаанырцә иҟоу ҳдиаспореи ҳареи имҩаԥаагаз еиԥыларақәа, урҭ зегь хықәкы хадас ирымоуп дареи ҳареи аимадара ҳабжьаҵара ҳәа азгәеиҭеит Беслан Дбар. Хықәкы хадас ҳарҭ, ҳара ҳполитика, ҳҳәынҭқарратә еилакы политикас иамоу аԥсуа милаҭ, аԥсуа жәлар реидкылароуп. Абри идеологиа, ҳәынҭқарратә идеологиазароуп, егьи ҳажәлар ридеологиа акәзароуп ҳәа исыԥхьаӡоит, убри аҟнытә раԥхьа иргыланы ҳарҭ аус здаҳуло, ҳдиаспора, политикас иаҵоу абрахь Аԥсныҟа рхьарԥшра. Аилатәараҿы иҟаҵаз ажәахәқәа руак азкын ҳџьынџьуаа нхарҭа ҭыԥла еиқәдыршәахьоу, аха убри аан акыраамҭа зуадақәа рҿы инымхо рганахьала аҭакԥхықәра шеиҳахо. Аҳәынҭқарратә еилак ахьӡала иҟоу арепатриантцәа зыҩну ауадақәа рҿы шықәсык еиҳаны еилкаам амзызқәа ирыхҟьаны ирыҩнамзар, урҭ ауадақәа рымххоит ҳәа азгәаҭан аилатәараҿы. Избан акәзар, анхарҭа ҭыԥ иаргәаҟуа ҳџьынџьуаа шыҟоу, ауадақәа ус баша аӡә дыҩнамкәа игылазар, иашам ҳәа азгәарҭеит аилатәара иалахәыз. Абра акомиссиа ахьеиҿаҳкаауаз иалаҳархәит аҟәшақәа зегьы. Абри акомиссиа иҟанаҵаз, мызкы аҩныҵҟала иҟанаҵаз аус ҳахцәажәеит жилищный комиссиаҿы. Иҟаҵатәу аусқәа ԥшьбаны иҩаҳшеит. Абри рсоциалтә ҭагылазаашьа изықәҵыз, изҭадырцәыз, изнымхо аҭҵааразы иқәҳаргылеит азҵаарақәа. Ирласны иуӡбаша. Убарҭ рҟынтә иҟоуп иахьа 17-ҩык рҭагылазаашьа абри инвентаризационная комиссиа аусура ианалага аамышьҭахьтәи иҳаӡбаз азҵаарақәа. Убарҭ рҟны изымхтәу ҽазнык ашара зықәнаго уаҭахқәа, аҩнқәа ыҟоуп. Анаҩс, ҳхала иаҳзымыӡбо, аҳәынҭқарратә абри жилищный кодекс ала прописка змоу уаҩы ухала иузимхӡом, асуд даҭатәуп. Аилатәараҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа ируакын ҳазҭоу ашықәсазы аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы иазгәанаҭо аиубилеи амҩаԥгара иадҳәалоу ауснагӡатәқәа реиҿкаарагьы. Аколлегиа алахәыла ацәалацәажәеит иара убас уажәазы аус зыдулара иаҿу аилак алоготип авторс асахьаҭыхҩы Руслан Габлиа дызмоу алаԥсахреи аилак 25 шықәса ахыҵра инамаданы аус зыдулара иаҿу амедалқәеи. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа араион Иашҭхәа ақыҭан ашықәс ҳааҭалазар, имҩаԥысуа аиҭакрақәа ирызкуп анаҩстәи анҵамҭа. Иашҭхәа ақыҭан инхоит 2000-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра. Урҭ зегь рсоциалтә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы араҟа иаҳхысыз ашықәс иалагӡаны иҟаҵаз рацәоуп. Ари ашықәсазы акәзар, ҩаԥхьа иҟаҵатәу маҷым. Уажәнатә акык-ҩбак аусурақәа ирылагахьеит. Урҭ руак ҳазлацәажәараны иҟоу Иашҭхәатәи аҩбатәи абжьаратә аерман школ ауп. 83-тәи ашықәсазы идыргылахьаз ашкол иахьа уажәраанӡа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа амбацызт. Ақәа хәылеицыԥхьаӡа аҵараиурҭа ахыб аӡы кылсуан, уи иахҟьаны аҭуан аҿынтә аурокқәа анцоз аамҭазы ацәыкәбар леиуан. Иадыркыр акәхеит абиологиеи афизикеи ркабинетқәа, шьҭа урҭ аурокқәа мҩаԥыргоит акомпиутертәи, амедицинатәи уадақәа рҿы. Уажәы ахыбра рыԥсахуеит ареспубликатә биуџьет иазунажьыз аԥарала. Ишыжәбо еиԥш, аҵараиурҭа хыб аиҭашьақәыргылара цоит, аиҭашьақәыргылара мҩаԥгоуп аҳәынҭқарратә еилазаара Аԥсны аргылара амчала. Абар, мышқәак ӡӡом аусура ахацыркуижьҭеи, ҳгәы ишаанаго ала, амшқәа ирнаҭар, амза ҳазҭоу инҵәаанӡа аусурақәа хыркәшахоит. 72-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа аҵара ахьырҵо ашкол аҟны ааигәа аспонсор цхырааҩцәа ирыбзоураны аԥенџьыр ҿыцқәа 15 аҿаҵан. Абҩарҵәыратә зал иқәыз адашьма ӷәыла ирыԥсахит, аха аҵаҩцәа ашкол ахь агәаҳәара рыманы иааларц азы уи мацара азхом ҳәа азгәарҭоит ашкол амаҵ азызуа арҵаҩцәа. Ауадақәа рыбжьара ахьҭа ҩноуп, аклассқәа рҿы акәзар, мҿылоуп рыҽшдырԥхо. Ҳәарада, иашҭхо ақыҭа ауааԥсыра зыргәамҵуа рацәоуп. Ақыҭа иаҵанакуеит 450 ҭӡы. Урҭ зегьы ӡыда инхоижьҭеи акрааҵуан. Аҭыԥан ишьҭаҵаз аӡымҩангага ҟарҵаанӡа, ӡыржәтәс ирымаз адәқьантә ӡы акәын, мамзаргьы аҵеџьқәа рҟынтәи иааргон, аха аӡымҩангага аныҟала, ауааԥсыра рыҩнқәа рахь аӡы неит. Иаархон привозной ҳәа, нас абри абакқәа амашьына рыла иааргон, мчыбжьык ахь, 15 мш рахь знык, 7-8 нызқь мааҭ аԥара анырхон, абакқәа ирҭаҭәаны убыс рхы идырхәон. Шьҭа иааиртит, аӡы изааит, игәырӷьаҵәа иоуп. 80 шықәса зхыҵуа аиҳабацәа, 85 зхыҵуа, абра ҳанхоижьҭеи абри аҩыза ҳамбаӡацызт, иҭабуп идуӡӡан ҳәан, шәзынарыцҳауеит, еиҳабгьы, еиҵбгьы зегьы абзиарақәа шәзаалааит ҳәа игәырӷьаҵәа иҟоуп ақыҭауаа. Аинвестициатә программа инақәыршәаны иаҳхысыз ашықәсазы зыӡбахә ҳамоу аӡымҩангага ақыҭа иашҭхәа иамариашаны ашьҭаҵара алыршахеит. Анаҩс аӡымҩангага ахадаҟынтәи ауааԥсыра рыҩнқәа рахь аӡы назгаша ацрыргеит, араион биуџьет иабзоураны. Хаҭала Садоваиа амҩаҿ инхо 30 ҭӡи уи иацәыхарамкәа иашьҭанеиуа амҩаҿ инхо 25 ҭаацәареи ӡыла реиқәыршәара алыршахеит. Убасгьы араион афымцанхамҩа абзоурала иадырсит ашьаҟа ҿыцқәа. Иқәдыргылаз атрансформатор амчхара ӷәӷәоуп. Убасгьы абри ақыҭаҿы адыгаа рымҩа акаҭран ақәҵара ргәы иҭоуп. Нал Чхьынџьариа-иԥа, Саида Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз ишаԥу еиԥш, амза еиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ҽынла иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит. Уахынла 5-10, ҽынла 9-14 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ, џьаргьы ишәымган.